Jawohl, heit is Schwabtag, Rudi. Du weißt, was deshalb zum Frühstück gibt? Ganz genau. A saubere Unterlag. Oh mei, ich hab gmoant, ich hab noch was von der Mami ihrem Sauerbraten eigfroren gehabt. Na ja, dann müssen mer halt improvisieren. Ich dät sagen, mir machen uns a gschmackige Knöchelsulz. Die Schweinsknöchel san schon in der Schüssel vorgelegt. Und jetzt erst einmal an guten Schuss Branntweinessig. Ah, ja. Und da soll keiner verhungern. Ah, fahrt Mam wieder net eikaufen. Auf jeden Fall brauchen mer noch locker zwei Sacki Zwiebeln. Die anderen sollen schließlich auch noch was davon haben. Oh, fix. Das brennt ja stärker in die Augen als an Schoh sei Analhursten. Boah, wenn ich auch bloß so stinken kannt. Dann fehlen noch ein paar Essiggurken. Schauen mer mal. Ja, was is jetzt das? Irgend so a Drecksau hat das komplette Glasl leer gfressen. Ach ja, stimmt. Dafür haben mer noch a andere Zutat im Haus. Ich hab gewusst, die Lorbeerpflanzen über meinem Scheißhaus wird irgendwann noch ihren Dienst erfüllen. Du schaust aber auch aus wie ich morgen in der Früh. Undankbares Scheißgewächs. Sei froh, dass du net beim Schoß im Klo rumstehst. Du hättest keine Woche überlebt. Und rei den Dreck. Damit das Ganze auch nach was schmeckt. Das is doch a pfenig gute Knöchelsulz. Magst du auch was abhaben, Rudi? Rudi? Na ja, dann bleibt eben mehr für mich. Ah, gut. Den Gestank kann ich ja förmlich schmecken. Heit auf die Nacht werd ich die anderen Paroli bieten. Da kannst aber deine Batzlang drauf verwetten.